Halo pemirsa RMTV News, kembali hadir bersama saya Tante Lilu Banteruan yang akan mengabarkan Anda berita menarik terkini yang kami rangkum di RMTV News. Inilah RMTV News untuk Anda. Baik pemirsa, bagi Anda yang menginginkan liburan bersama keluarga untuk melepas penat ya dari segala hiruk pikuk kota, Anda bisa mengunjungi air terjun Janji yang terletak di Kecamatan Bakti Raja yang berlokasi di pinggiran Danau Toba. Berikut cuplikannya. Bagi Anda yang menginginkan liburan bersama keluarga untuk sekedar melepas penat dari aktivitas harian Anda, ada baiknya Anda mengunjungi destinasi wisata yang satu ini. Air terjun ini terletak di Kecamatan Bakti Raja, Kabupaten Humbang Hasundutan. Letaknya yang berada di pinggiran Danau Toba menambah keindahan yang akan tersaji jika Anda mengunjungi air terjun ini. Sejuta keindahan air terjun Janji ditambah pemandangan Danau Toba yang asri siap untuk menghilangkan kepenatan Anda dari aktivitas sehari-hari. Sehingga benar-benar bisa merasakan keheningan alam dan gemericik air yang segar. Sumber air dari air terjun Janji ini sendiri berasal dari air yang mengalir dari akar kayu dan celah bebatuan yang bersumber dari mata air. Sehingga airnya sangat bersih dan berwarna bening. Hal ini karena memang liku-liku aliran air yang melewati akar pohon yang rindang sangat banyak sebelum jatuh ke pinggir Danau Toba. Air terjun ini memiliki ketinggian sekitar 40 meter. Sedangkan dari dalam kolam di bawah kaki air terjun ini ada sekira 4 meter. Dan memiliki luas sekitar 10 meter persegi. Sementara batu-batu vulkanik besar nampak bertebaran di lokasi tersebut. Air terjun ini sudah mulai ramai dikunjungi wisatawan terutama di akhir pekan dan hari libur. Tebing-tebing curam serta pohon-pohon yang hijau dan rimbun memiliki daya tarik tersendiri untuk para wisatawan. Untuk berkunjung ke sini sebaiknya Anda menyiapkan kendaraan, uang tunai dan keperluan pribadi lainnya ya. Karena di sini belum tersedia angkutan umum pertokoan apalagi ATM untuk mengambil uang tunai. Kendati demikian, menurut pengunjung objek wisata ini masih perlu lagi dibenahi oleh pemerintah. Selain belum adanya kendaraan transportasi ke sana, tata parkir di lokasi juga belum ada. Sehingga jika libur hari besar tiba, kemacetan kerap tak terhindarkan. Sangat eksotis ya, alami. Terjunnya dari atas, terus tempatnya juga memadai untuk mandi, pariwisata. Tapi kami berharap kepada pemerintah untuk lebih membangun dan menjaga lagi kelestariannya karena di sini tuh kurang mantapnya parkiran, tempat lokasi parkiran. Karena kalau hari raya atau hari libur tiba, pasti di sini terjadi kemacetan karena tempat parkirannya tuh kurang luas dan kurang memadai. Dari Humbang Hasundutan, Rahmat Banjarnahor melaporkan. Baik pemirsa, demikian berita terkini hari ini. Tetap ikuti perkembangan berita menarik lainnya. Terima kasih dan sampai jumpa.